Horas madihita sa luhu na kadamang dainang na hinahulongan di baga sa Tuhan ta Jesus Kristus di dia pehita maringanan. Tapasada roha do pikrata dinalaho tumangin hata ni Tuhan di bagasan partikyanon martangya kita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha. Imana maramoti ati-ati roha do pikra muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na saur tuhita dienek doi sian buku ni si Jakobus bidu 5 ayat 12 rodia 10 alu hujah kami matuhita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhan. Alai perjolo ni saluh na ali akadungaku. Unak kamu manolon-nolon manang tu perlangitan, manang tu tanon, manang tu panulunan na asing pe. Alai hatamuna olo hot mai olo, ia hatadang hot madang. Asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Mula adong di tonga-tonga muna tu mau na persuk martang yang maibana. Mula adong na malas ni roha mared di maibana. Mula adong na marsahit di hamu di joma kasitua ni huriai asa ditangyakot ibana. Di dapol maibana doh miak marhite-hite guhar ni Tuhani. Dungi panguluan ni tangyang haporsian ima na marsahiti. Jalapaheo ni Tuhanima ibana. Sesa manang dosana. Menutung adong diulahon. Atong marsi tapota dosa mahamu doh marsi tangyangan. Asa malu pamu. Na margugu si tutudo tangyang ni partigor. Molo dihaburjuhon. Jolmadong si Elia. Sabakko dohot hita. Gugudo ibana martangyang. Unang joloro udan, jaladang ro uda ditanoi, 3 tahun 6 bulan lilingna. Dungi diulahi ma martangyang, jala dilehon langit i maudan, dungi di patubuhon tanoi ma parbuena, edo yanggo sahana. Dihita salut na kadamang do dainang, nehnolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Hal na somal mana di pamasa di tonga-tonga ni parngulutta manang di tonga-tonga ni negarata si sonarion molo adong sasahalak diujakkon gabi sada partugi isarana gabi kepala daerah manang gabi anggota dewan sian pucuk na tertinggi satu akka kepala desa pe adorang so diulahun na sida kaulahun na. Jumolo do dipasah tu na sida pengangkatan sumpah. Perlu rajumata mangina. Buasa rikot pengangkatan sumpah. Molo secara pamikiran nami, salutne patari daun naso adong be haposan, naso adong be si haporsyaan nanggusada jolma. Alana marhite-hite na diangka sumpah diigil do asa unang bemangulahon akaulahon na rumar. Alay asa pangalahon na hubbar tu akka habonaran ni debata asa pangalahon na hubbar tu lomoniruhan ni debata. Alay realita na amanginang tabereng di jama si sonaryo. Gudang do na mangangka sumpah manang nang bersumpah manang nang disumpah dan diulan hati goran rumar totong parngulon na hape sa sitong na daam amanginang di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon di pasahat si Jakobus do sada
singo-singo tu akka jolmana porsia. Molo didokon ima di bagasan biduna parjulu, tujuan di surato di pasahat tu 12 suku nadong di peratawan. Manang tu selalu halak jolmana porsia. Tujuan na asa totong halak jolmana porsia hot di bagasan hati goranna. Totong nasida mangulan akan nadenggan. Totong nasida gabe tirua di tonga-tonganya kapar nguluan. Secara khusus nagabe turpuk jami tata. Di bagasan ayat 12. Di bahasa Indonesia tu masa takas didokon. Saudara-saudaraku, janganlah kamu bersumpah demi surga maupun demi bumi atau demi sesuatu yang lain. Di bahasa Batak, ale akadongaku unak kamu manolon-nolon manang tu parlangitan, manang tu tanon, manang tu panolonan na asing pe. Ale hatamu nama olo hot mayolo ya hatadang hot madang. Lapatanna molohot tita di bagasan akka hati goran, molohot tita di bagasan akka lomoni rohani di bata, molohot tita mangulaun akka holong ni di bata, gabi haposad do kita, dang pola rikot situtu hita menolon-nolon, dang pola rikot tita bersumpah. Alana sondario memang realitana manginang, ditiki sasahalak ditudu, mangulan akka nasona dinggan, mula mamitori diri ibana terokon aku bersumpah. Adong mana bersumpah di gijang ni Bibel. Asa seakan-akan sitok ibana. Tapi itu menunjukkan ketidakbenaran sesungguhnya di dalam kehidupannya. Alai molo halak partigor. Tung naso tu pado manolon-nolon manang tu naso tu pado bersumpah. Alana ulau dia kapartigot ulaun hati goran. Ko bartulo moni rohani di bata. Amanginang dihita salut nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Buhado akka partigori di tonga-tonga niya kapar ngulona. Di bagasan ayat 10 tulu di hata ni Tuhanon. Di do di simu senang. Molo adong di tonga muna tumana persuk. Martang yang maibana. Molo adong na malas ni roha maredde maibana. Pangajar na paduahon. Taringot huaso ni tangiang. Huaso niya kapakirimon. Jadi diajarhon si Jakobus da musenang tua kajol mana porsia. Asa totong marsyoho di bagasa tangiang. Jala martudu-tudu tangiang na dimaksud ni si Jakobus ni son. Oma tangiang na pataridaun akka hasitongan ho bartulomo ni rohani di bata. Dipangido do akka jol mana porsiai molo tumpe mangadopi akka parukilon, molo tumpe mangadopi akka hasusaat. Tung naso jadi rumar ngoluna. Ale akka jolma na porsiai ikon gabe jolma si pertangiang do di tonga-tonga niya kapar ngoluon. Tangiang niya ka jolma na porsia. Molo tutu si tutu ditangyakon. Gabe marwaso do. Molo di bahasa bata asli na dokon na margugu si tutu do tangiang ni partigor molo dihabur cuhon. Amanginang dihita salu na nalonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Molo na perjulo na kanya pangajaran rikot ni na patuduan ngolu na sitong na padua honon nang diajaron ima si Jakobus tuhita ganuk marsada-sada. Ternyata salu akka pakatayotta gabe sada tangiang doi jala salu akka tangiang ta pasti akan nadinggan. Jadi dang adong na tapasahat tu debata berkamuflase mangototoi. Alekon hasitongan do. Jadi anak hasitongan do data pasahat tu debata berarti debata nasitongipe manangyok kita. Mangurupi hita ditiki hagaliota, mangurupi hita ditiki akaparsahitota. Puaso ni tangiangon luar biasa dua mangina.
Secara khusus kami sendiri nunga piga-piga hali hura jumi hami waso ni tangiang. Porsia do kita na martinangi do debata dia katangiang ta. Makana diajarhon si Jakobus mono marsahit tita martangiang mahita. Tajua kapangulani huria. Jadi amanginang naneng dohonon nami tu hita. Di bagasan panipuli ni jami taon anongan. Molo adong nagyo rohatta. Na naing tangyak konon nami, hutangnya ko kami. Molo adong akaparsahiton na naing pataluson ni dibatasyan pamatangta. Tiup pamuna didian hasikna. Ditikina martanya no kami, pos rohamuna tu dibata. Na pamalumon ni dibata kasahit muna. Molo adong na marukila manginang. Pos rohamuna tu dibata. Ditikina martanya ano kita. Pastido urupan ni dibata hamu di bagasana kapar kelemuna. Amanginang hobbar tu ojahan na sahat tu hita di bagasan partikyanon. Ditanya debata do jojo na posona. Ado nanang dohonon ni debata syak tu hita gan marsada-sada. Na parjulus sahali nanang ajar honon ni debata tu hita. Asa totong ngolu nya kajol mana porsia gabe ngolu na pataridahon integritas ha porsiaon. Jadi molo tigor dua kangolu ta manginang dang pola perlu hita bersumpah dang pola ima perlu hita mamitori diri alana dang gabe si curiga kita. Alana debata nata ha porsiai Kristus nata ihuton jala Kristus na manubusita imana do debata na tigor. Alana Kristusi debata na tigor, debata na tutu. Hita kasisyan na hita nang pedilit na. Hita nang ditubus na. Ikomar pangalah masongon Kristus. Asa unang gabe dicuriga hita. Asa sudina akanguluton. Gabe tiru atau akahumalyang ta. Portibio sonaria manginang. Semuanya pantas dicurigai. Tidak ada satu orang pejabat pun sekarang ini yang layak dipercaya. Sumpah yang mereka sampaikan pun hanya sebatas seremonial. Tapi orang Kristen dipanggil tidak perlu bersumpah. Walaupun kita tidak bersumpah. Tapi hidup kita harus menunjukkan hidup yang benar sesuai dengan kehendak Kristus. Nah paduan amanginang nang pinaingot ni debata tu hita. Molotung pe hita mengadopi akan aduk-duk iko jojo do hita tu debata marhite-hite tangiang. Tangiang hidup parhitiata pasahaton akahol soniro hatta tu debata. Tangiang hidup parhitiata mangido pangudupi tu debata. Alani amanginang sotung lilu hita. Alani akaparsahiton alani akasitaonon. Ala ikon pos de rohatta songon hata ni Tuhanon. Bagaimana seorang Elia alana di bagasan hati goran ni debata ibana pasato tangyang na. Dido ibana di masa ni si Raja Ahab tung nasu jadi 3 taonon ro udan. Monodang mu bahamuna. Memang 3 tahun dang ro udan. Jela martangyang muse imana asar udan ro udan. Didodo di bagasan trupukon. Jolma do Elia sabako do tita. Gogo do ibana martangyang. Maka kalau Elia mampu merasakan mujizat dari Tuhan, merasakan kuasa Tuhan di dalam doanya, kenapa dia mampu? Karena dia sungguh-sungguh. Nah kita beberapa songoni do manginang. Doa dapat mengubah segalanya. Jadi dipangidu na padua tu hita. Ikon di bagasan kesungguhan do kita. Iko di bagasan haburjuan do kita. Iko di bagasan hasil tiaw do kita. Mangidu tu debata
asa dipalua debata hita sen ragap maka sitaunota. Amanginang naparpudi sahali julma si partangiangi ikototong do ibana bui manesa dosen yakadunganna. Gudang do julma sonnari dan bui manesa dosen yakadunganna. Adong masada carita, adong masada keluarga. Memang keluarga dinasti dan orang denggan. Amaton do inatongan ng penilang nirangon. Buasa alana adong perselingkuhan di tonga-tonga di keluarga. Selingkuh inaton. Di sadatiki Roma nasida curhat tu ima tu padita. Idok nasida ma amang padita pature jo ima keluarga nami. Nungan yang sirah kami. Idoko ninaton. Buasa doko padita. Alana dicuriga suamiko selingkuh. Jadi di doko padita matohodo selingkuh memang inang. Idoko ninaton memang ido. Alingo manesa dosa tu debata. Nga manol solia ima tu debata. Nunga bersumpah tu debata tung nasu jadi beselingkuh. Oh ido atenang. Jadi buhai malus di amang dang terima. Di doko padita mamusenang. Jadi minta maaf inang tu amang. Daw. Nunga mengakui kesalahan inang tu amang. Daw. Tu Tuhan ido. Alana Tuhan ido na manguhum. Ido kedaton. Roma padita do padita umma. Inang. Memang tutu si tutu do debata. Namanesa do na manguhum. Ala perdosa. Alai. Sasitong na. Molo minta maaf. Molo mengakui salah inang. Molo merjaji inang tutukan. Ikotong do pasato di inang. Sumpah di inang, janji di inang, minta maaf di inang itu amata. Alana hacit ni rohani amata do di ban inang. Olo do inang. Idoko nima padi tauma. Sangat lilikian. Molo dang olo inang dan budingga rumah tangga muna. Di bata memang parholong manesa dosa. Alai riko si tutudo ikotong mengakui kesalahan inang tu amang. Kecuali nunga mengakui kesalahan inang tu amang dan olo amang mengampuni itu beda cerita. Nah jelas ngadi usahot inang. Mula mainang dapat ditambah. Amang inang adonan yang berengot tasan ilustrasi. Jadi ditikin na jojo hita tu debata. Ikon ni mate tak do hita merparangi na denggan. Mono tadokon debata urupi maau. Pasu-pasu nasa nanula ni tangakku. Ikon mangula do hita. Mono tadokon Tuhan neng denggan rumah tanggaku ala nong sega. Songonon akka parukilaku. Ikon ni mata padenggan rumah tanggata. Dan tabas tangyangi amanginang. Alai parhitiat tadu pasato tu debata jaladung tapasa ima tu debata ikum maula kaulau do kita mono tadok keneng malum ima senaka parsahito dan gabe sohita minum obat dan gabe ima sohita lau tu dokter aka parhitia di patu pa debata do jali nasa na adong ima di portibion naso maralo tu lemoni rohani debata parhitian doi. Ale so tindoko kamu na manginang mardatu parhited daong. So tindoko kamu na manginang ima marubat tuta parhitian manukutu na malo parhitian daong. Parhitian ni debata ima ka para medis. Parhitian ni debata ima ka naposona. Parhitian ni debata ima ka julma. Na maun ka hasitongan ni debata. Parhitian ni debata ima ka ulota. Itu parhitian ni debata. Dan datu amanginang. Ale ni amanginang. Tahapor syaima sudi akka jaujutan na tapasa tu debata. Sudi akka pangiduatan na tapatolhas tu debata. Ditangi debata doi porsia mahita manginang jalo otta do hobar tu akka
nahita pangido naso maralo tulomo ni rohan di bata. Amen. Amanginang adorang somartanya kita hulangi hami solat nai. Hati boha adong narikot naneng pamalumun ni di bata, nanang ima pasahato ni di bata, posro hatta. Martanya kita, martinangi do di bata, asa di pamalum di bata, asa di pasa sudenang tu hitau bartu pangi bata. Martanya kita. Debata Jehovah debata parong rohana sumurung, totong do Tuhan madok moliat ya hami tuho, disudi dinggan di basam asini roham, na totong dilehomu di bagasa ngulu nami, taruli do hami Tuhan marhite hiti hatam. Las dipangido hodo tu hami Tuhan, asa totong hupatarido kami ngulu natigor. Asa totok kami marpangala hobar tulomo ni roham. Debata Jehovah jalau hapo si hami doho natuk marhuaso. Mengalusi akka alu-alu nami, jala marhuaso doho pamalupo nakasaisan pamatang nami. Debata Jehovah di bagasan partikyanon na mangido manapo somot Tuhan. Tu saluhu na manangihon hatamon jala tu saluhu na narak martangya kami Tuhan tu akka amang do akka inangot Tuhan. Aha pesahit na adong di pamatang dinasida. Posrohan nami marhuaso do pamalupon. Tanggal hom masahit sen salu akka pamatang ni ruas ni huriam. Tanggal hom makasahit sen salu akka ngolu dinasida. Parhitian na pinatupa dinasida Tuhan. Gabi maparhitian mo na nang pamalupon. Di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus, mga saon huasaw di Tuhan Yesus Kristus, malum makasahit san pamatang nami. Nahasit di tangan nami, nasit di sipajojak nami, nasit di sibion nami, bahkan hasit di simalolong, bahkan di simajujung nami Tuhan. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus, malum masaluh nai. Di bata Jehovah, laos mangidudu na po mo Tuhan, tu saluhu na namarsak mga dupya kaparok kilon, dungani na sida. Tu saluhu na namarsak na makirim dia kaparianak konon, na makirim dia kasirokap nito di boruna, di anak na, posrohan nami, lehonomu de Tuhan Bartolomo ni roham. Na makirim dia ka parkarejuan, Tuhan lehon parkarejuan na lehet. Dia ka pangula, pasu-pasu nasa nanulani tangan, do pikira dinasida. Jala dia ka partiga-tiga, posrohan nami Tuhan, pasu-pasu maka tiga-tiga na. Dia kena karejo di perkantoran, pasu-pasu ka parkarejo dinasida, palos nasida lam dinggan na kajabatan na. Asa totong nasida Maria pasangapon ko armuna badia. Sesa dosa panglason nami Tuhan. Aso nanggay pangabati dia kaholong ni roham. Dia kapasu-pasu nalalo po kuno mutuham gaduk marsada-sada. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.